Ndeqn tebukaq lawang, melaguq mun taon semamen lalo midang, bale kedue. Masih sambi, laeq masih sambi, nggih, bale balaq, bale. Mun gedaq laloq senine, ibu-ibu. Mun ndeqn mele bukaqan lawang. Akhirn para jemaah, mun gedaq laloq semamen. Kebetulan jauqn coloq. Mun lalo demak gobok. Mun sedut, mun taon tan tedem senine dengah. Nggih, aran jaq tu betingket kan laeq. Nggih. Mun sedut pas iliq buit senine, iliq bawaq iten jojoqan, mun tunuqan gobok. Ha, jadi porat adeqn kutung apa-apa mun semame. Oh, gedaq laloq senine endah saq taon semamen baleq mah. Para kekalah badeq unin senine mun meneq leq atas. Yang pemut ngaji niki sabar. Saq nine amun kurangan tebeng kepeng sabar, nendeq camut bocong. Kendalian hawa nafsu. Nendeq tiang pelungguh sami gedaq kelebihan bates. Atau saq mame ndeqn araq kepeng misalan. Tiang pelungguh sami muq senine ngendeng gedaq sampunan tiang pelungguh sami. Yaq momo tileq taon saq gedaq niki lalo tiang pelungguh demak aiq uduq. Subhanallah. Lalang semendan, beseang, besiaq, beseang. Muq wah tekene teperinget, tiang muq peringetan masih nendeq seang senine mun nike. Nggih, nendeq seang senine, nendeq jelap lo sili, jaga emosi, moh merariq mendah anak kok bedoe. Muq tadahan mangkin men beseang. Muq talak telu ibu-ibu. Oh. Berembe tematulak wah talak telu moning. Muq berembe acaren meno harus merariq no senine kance dengan noning ke. Cine bute aranen nggih. Nine ndeq meno beseang muq sirenges ruan senine bare senengan. Oh, melen tulak, muq laguq den tao wah talak telu menupaq dengan, mapu nin jok saq mame seno, nane kupaq amunin. Mame seno den mele seang senine dengan haran jo mai ida, apu kena. Muq bilang jelon basaq bulun senine, nah iye amun gedaq kalah. Ait mudah-mudahan tekican tenang ate angen te. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami saq susah tepetelang penyusahan side-side Allah. Mudah-mudahan ben nendeq tanyam penyu. Penyusah. Girang anyam penyu ibu-ibu penyusah. Nggih, nendeq anyam penyusah. Adin telang bai penyusah. Nggih, adin mudah-mudahan tekican bahagie, bahagie. Berembe care bahagie? Lumbar ngaji. Alhamdulillah. Araq dengan ngaji ni peneng susah? Ndeq naraq. Mut ngaji jaq tenang doang. Mbe ruen bukti entan tenang ngaji ibu-ibu, amun lumbar jok majelis niki, subhanallah, isiq tenang ate angen sampe-sampe tedem nggih. Ah, tenang. Tenang ate angen muq enggaqan puruq ente. Subhan tetu ke niki. Mun ileq bale taon ndeq tini tedem. Nggih, amun tuah ngaji baq niki siq tenang, muq tedem, muq alhamdulillah. Apalagi sejuk, apalagi enges baraq niki, subhanallah. Nggih, iye aran, ape aran niki, taoq niki. Nggih. Ape? Mewah, nggih. Ah, kiri kanan araq bangket mewah aran, nggih. Mepet sawah. Araq lolon terong endah nu ibu-ibu, nggih. Ya, alhamdulillah. Mbe demenan terong bolet atau terong belo, Ibu? Atau pen balik ke demen siq terong belo, Ibu tu balik. Ibu untuk balik demen siq terong belo. Muq tiang jaq demen siq tolang kedeli. Alhamdulillah. Apa jari? Sas apa jari? Ai tetu niki nggih, tiang demen isiq tolang kedeli saq tecampur isiq ape? Ah, pusuk Ambon nggih. Ah. Amun ibu untuk balik iye demen terong belo tetunuq muq kemai inunin. Terong bolet jande inunin. Alhamdulillah. Iye peketuan baruq demen terong belo atau terong bolet. Ngape jaq kenap ne ibu agem senyum-senyum? Kanduq kene dengan, ape jaq kenap? Kanduq terang belo. Nggih, para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadidu bisur'ati, innama syadidu alladzi yamliku nafsahu 'indal ghadab." Base Nabi, "Laisa syadid," ndeqn teparan dengan kuat, ndeqn teparan dengan jago, ndeqn teparan dengan hebat, dengan saq tao kalahan musuh, dengan saq bejaguran mauq menang, ndeqn ie teparan dengan kuat, base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai aran dengan kuat menurut Nabi, "Innama syadidul ladzi yamliku nafsuhu, ay nafsahu 'indal ghadab," yaitu dengan saq tao tahan amarahan, dengan saq tao tahan emosin, kenyeken saq tiang pelungguh gedeg. Ye dengan kuat, ibu-ibu. Dengan saq kuat no taun, taun, taun. Taun andek diriqn, taun tiang pelungguh sami tahen hawa napsu untuk marah. Nendeq girang gedeg ibu-ibu, nggih, innal ghadab, sesungguhnya ghadab niki saran gedeg niki para jemaah tiang pelungguh sami, ye tedemen isiq, nggih, ape saq bau petelang akal? Nggih, al-ghadab zawalul aqli. Nggih, innal ghadaba zawalul aqli. Amut girang gedeg sili niki telang akal. Tetu nate ndeq, ibu-ibu? Mbe ruen bukti namut sili telang akal, subhanallah, haq nine maupun mame. Bapaq-bapaq amun gedeg tahan emosi. Nendeq tiang pelungguh berlebihan dam gedeg. Amun tiang pelungguh sekatan teperiapan, nendeq tendang lawang seno jake seden sel. Masih duaq sai meli lemaq. Nie no. Ha, nyesel te ndeq? Nyesel. Side endah ibu-ibu. Nendeq girang leset anakem. Ni amun sili anak pempeng-pampeng meleset, belah piring meleset anaken. Girang meno, Ibu? Nah. Angkaq uwah matun ndeq. Amun tendeng kepeng siq baim atau bije, girang silin. Alhamdulillah, base ibu araq dengan nendeng ke. Kembe ni ibu-ibu ampet syukur tendengan kepeng, lueq dengan ndeq naraq anaken para jamaah nendeng kepeng. Kembe side bedoe manak mum sili-sili. Muka lelah piaq ape, subhanallah. Dimin nganak, aduh, aduh, uning dia. Nengkerak, subhanallah, mu araq cerite ni ibu-ibu lelah laloq kaye nganak. Unin subhanallah, mu ketaon menidap nganak, jendeq ka nganak, lemaq unin dimin wah sugul anak, dimin belian, mulai ni begore. Nah. Tetu ndeq, Ibu? Sakit nganak atau ndeq? Sakit. Nyegem saq piaq jaq? Ma sakit. Sakit mai. Oh iya, ibu-ibu ni. Nyeken saq piaq jaq teduq batur. Mo nyeken saq anakan jaq kekuyut. Maraq tu balik, subhanallah, jam sekeq nganak senine, ndeq tao jauq jok rumah sakit, siq beleq mokoh senine. Mul balik ten nganak ibu. Mu peraq dilah. Mu subhanallah, aneh beari aku jari belian munin. Ndeq nandik tao jauq, ndeq hai kempuan. Njen beari aneh njen munin, subhanallah. Munin semame ni peteng dilah. Nah, aneh, aneh ari wah sengitan bulun, ari ti sengitan bulun. Maka-maka nantu bulun, bulun dengan salena. Mun nantu, aduh, unin senine. Emparan bulun anak. Bande nanggoris. Subhanallah, ibu-ibu. Nggih. Nah, niki para jamaah sadaya tiang hormati, amun tiang pelungguh bedoe bije nendeq siliqin para jamaah. Kemben? Karena pelungguh sami amut sili niki telang akal. Akal telang mut sili. Coba be buktian ibu-ibu, subhanallah. Bapak-bapak nendeq girang sili menggah niki semendak-mendak menggah. Tiang pelungguh sami tendengan kepeng menggah. Demen tiang pelungguh telakuan isinaq beli ape arano, kanduq daun menggah sili. Tet kanggo sili para jemaah. Engan sili niki adalah ye pegawean setan. Paham, bapak-bapak? Laisa syadidu bisur'ati. Tidaklah orang dikatakan kuat apabila tiang pelungguh sami bisa mengalahkan musuh. Innama syadidul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Jarin saq aran dengan kuat niki adalah dengan saq tao tahan amarah, dengan saq tao tahan hawa nafsun, dengan saq tao nggih tiang pelungguh menjaga kegedekan. Ya ampun, tiang pelungguh mie sengke niki mut emosi niki kadang-kadang berlebihan. Berlebihan. Ye wah sebab niki kembeqen para jemaah tiang pelungguh ndeq tao tahanen. Ya ampun, amot sili bapak istighfar kuat-kuat. Engan kembeq lueq dengan niki subhanallah wiq merariq gara-gara sekediq permasalahan beseaq. Muaraan terjadi tu balik. Subhanallah. Lalang semendan beseang, besiaq, beseang. Muq wah tekene teperinget, tiang muq peringetan masih nendeq seang senine munik ke. Nggih, nendeq seang senine, nendeq jelap lo sili, jaga emosi, moh merariq mendah anak kok bedoe. Muq tadahan mangkin men beseang. Muq talak telu ibu-ibu. Muq talak telu. Wah terjadi talak telu meno. Muq nani para jamaah saq doeq tiang hormati dan muliakan. Muq milin tulah. Milin tu. Berembe tama tulak wah talak telu moning. Muq berembe acara meno harus merariq no senine kance dengan noning ke. Cine bute aranen nggih. Wahiren muq lalu upaq dengan. Nggih, dengan mame menupaq. Ngupaq ah. Aden saq kembe, Bu? Aden saq tao tulak mah. Angen-angen aden saq iye kesepakatan. Nggih, kance saq mame seno menupaq, mame pokok mele merariq kance senine seberaq. Menupaq anje meno si wah iberembe ente mo lenyesel jage ibu-ibu. Tele senine ndeq meno beseang mo sirenges ruan senine bare senengan. Oh, melen tulak, mula gudin tao wah talak telu menupaq dengan. Mapu ni jok saq mame seno, nani kupaq amone. Pire si mele pokok saq merariq laguq lemaq syarat, nah harus meseang aoq doang ni saq mame seno. Lemaq mo merariq jaq mo pokok mah merariq doang mo seang naoq ni, naoq ni saq mame no mentebeng kepeng mo merariq. Wahiren para jamaah, deme noh merariq. Mo ie kemaiqan jage idapen. Ane mo kelet. Mo kelet ibu-ibu. Edet kenang ke. Den araq bau lepas. Ha, mo den maraq baun le. Mo saq mame seno den mele seang senine dengan haran jo mai idap kena. Mo nani mo ngelapor jok bali saq mame saq seang senine seno ibu. Mo bilang jelon basaq bulun senine nah iye mo gedek kalah. Ai suruq melasing oning ke. Mulai itu jok bali mo meni nak tadah tentang guru ape tadah anon. Tiang niki kena beseang wikan talak telu aoq oning mu kemben. Angka muk suruq semame no, semame no nyahaq nani. Muk suruq muk beng kepeng suruq aku suruq merariq kance senine. Mo iye perjanjian laeq uni. Ape perjanjian oning? Angka pokok noh merariq doang semalam due malam mo seang naoq iye nik kene saq mame seno. Laguq nani den mele seang mo berembe tang guru wah kene berjanji piran seang. Mo ape nik jawab, angka sah seang natun ndeq unien haq mame seno. Engan laeq wah kene meno sandeq ma merariq taon muk wah merariq lemaq se. Iye perjanjian, mo nani berembe hukum meno, mo iye nik kenen para jamaah. Oh, uli haq laeq janjim sandeqman merariq jaq onik. Dakaq anak kene seang 50 kali haq mame seno, ndeqman jatuh seang kemben, engan ndeqman araq akad nikah onik kene, ndeqman merariq. Iye pendesah seang saq piran, ndeqman merariq, berembe temah seang dengan ndeqman merariq oning. Mo nani jaq nie, nggih, mo wah mai idah penuni jaq, mo pendeq mele seang jaq, uli terserah nie oning kanu kanggo nie, anu wah sah jari semame oning. Mo wah mai idah penuni nang guru mo berembe nani jari meno tuan guru ni. Om kembe ne boye besenina meno mandiq kelemaq oning. Nati, ie ampen kembeq eno ibu, ie ampen tesuruq jagaq-jagaq, ne ndeq girang gedek laloq, ne ndeq girang sili laloq, kelebihan batas. Paham niki? Ie lueq terjadi barang niki, ibu-ibu. Ie ampen mut ngaji niki sabar. Saq nine amun kurangan tebeng kepeng sabar, ne ndeq camut bocong. Ni araq entu balik subhanallah. Nggih, demen sili senine naraq tu balik mo, ye leton ngaji. Berembe care tuan guru amut tesili si senine ten. Istighfar ne kene, mu kepelik unin istighfar. Demen tesili ngampurun tegal tersebut. Mu lagu enggak antan zikir, pan tesili doang. Astagfirullah, unin sili malik. Subhanallah, ibu-ibu nggih, rajin-rajin istighfar. Kembeqn para jemaah, karena sili niki adalah ie pegawean tahen hawa nafsu ente. Wa nahan nafsa anil hawa. Nggih, tahen hawa nafsu. Kendalian hawa nafsu. Nendeq tiang pelungguh sami gedek kelebihan batas. Baraq saq baruq niki. Jari tiang pelungguh sami nendeq te ape aran kelebihan laloq, ie ampen dengan niki jelap terjadi beseang baq niki karena tiang pelungguh sami saq nine saq mame den tao kendalian hawa nafsu. Angkaq mun sili semaman te ibu-ibu nggih, mun sili semaman te. Ite saq nine tedoq. Menopun amun semame am keras, side saq nine tedoq. Nendeq saling timbal. Ni saling timbal dong salaq jari ente. Paham ibu-ibu? Nah, ie ampen ibu-ibu niki harus lueq-lueq sabar. Innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Innal ghadaba minasyaitan. Baraq base Nabi, sesungguhnya sareng gedek seno ileq setan. Inna syaitana khuliqa min narin, sesungguhnya setan seno tepiaq ileq api. Wa innama tutfi'un naru bil ma'i. Sesungguhnya api seno baun pedaq, baun peraq isiq aiq. Ape sin peraq api? Aiq. Ibu-ibu, setan ape len tepiaq setan? Api. Nggih, ape sin peraq api? Aiq. Base Nabi, "Fa idza ghadiba ahadukum," nggih, "falyatawaddo." Angkaq base Nabi, amun tiang pelungguh sami gedek saq nine atau saq mame sili jok selakian, saq nine kurang kepeng atau saq mame ndeq naraq kepeng misaln, tiang pelungguh sami muq senine ngendeng gedek, sampunan tiang pelungguh sami yaq momot ileq taoq saq gedek niki lalo tiang pelungguh demak aiq udu. Kembeqn base Nabi, "Innal ghadaba minasyaiton," gedek no berasal leq, "Fa inna syaitana khuliqa min nar." Sesungguhnya setan seno berasal leq api. "Wa innama tutfi'un naru bil ma." Sesungguhnya api seno bau pedaq isiq aiq. "Fa idza ghadiba," apabila gedek, nggih, ileq salah satu leq antare kamu, base Nabi, "Falyatawaddo," maka lalo demak aiq udu. Ye caren mangkin bapaq nggih. Amun gedek, demak aiq udu. Ibu, amun sili, demak aiq udu. Nggih, lalo demak aiq udu. Aden kembe, aden lalo setan no. Mbe taoq setan no? Leq awak ketua taoq setan no. Berembe ruen? Ah, baraq ruen nah. Setan no, baraq ruen. Baraq ruen berarti dengan saq tirut tiang pelungguh hawa nafsu sili no, ie semeton setan. Ie ampen tesiliq pelungguh sami gedek, nggih, mut gedek lalo demak aiq udu. Ie care niki ibu-ibu. Nggih, mut tuah demak aiq udu mangkin bapaq masih gedek, base Nabi. Amun demak aiq udu lalo mudu masih gedek idapen, maka tiang pelungguh sami sembahyang due rakaat. Sembahyang due rakaat. Masih gedek tiang pelungguh sami nongaq. Mbe andangaq menongaq, to no ata. Kembe nongaq, aden saq bagus pikiran sugul, de dalem taoq sugul jeg dua. Tenang ibu-ibu. Nengkaraq tu ibu-ibu, mo ye ngaji jamaah mame, mokur tegerumun si senine. Mokur angkat demen tesiliq enggan poroq sembahyang. Demen anu tegerumun malik sembahyang. Subhanallah. Nggih, ya, iye caret niki para jemaah. Iye lain-lain sifat manusia. Araq kadang-kadang semamen keras. Nggih, araq kadang seninen kerasa. Araq kadang tu tiang tecerita niki jok tu bale lain saq mame. Tuan guru si keras senine, tuan guru ni keras berembe ni. Mokur sili doang poroq ono ni. Angka sabar, yang pentekuluq sabar, uni kene, nggih. Innallaha ma'as sabirin. Laguq sabar ngonen-ngonen panas, tuan guru ni. Angka nendeq panas, mempanas jaq, berarti bau tegoda si setan, udah makai uduq entah nuni. Uni kene mandiq, uni kene. Wah, mandiq masih gedek tuan guru, angka istighfar kuat-kuat, uni masih gedek tuan guru. Angka berembe masih gedek ya timpuh diri em segare nu ane meno ning. Nggih, araq hikmah dengan nu ibu-ibu tekican ujian langan senine. Ape ujian niki? Tetangkat derajat ni si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq becerite sekeq meni unin beketuan, beketuan sulen becerite. Tiang tuan guru ni senine ke muka ngerumun de naraq sebab masih ngerumun doang. Melemaq demekat dalam kubur tuan guru gerah kata siksa malik si malaikat. Meyo ni jawab pen ibu pun side jaq ndeq mate siksa dalam kubur ni. Kembe tuan guru, wah, leq dunie lem tesiksa si senine. Leq dunie lem tesiksa. Ndeq mate siksa side dalam kubur si malaikat. Ni kembe wah leq dunie lem sengsara. Sengsara. Subhanallah, niki araq hikmah. Mudah-mudahan ni sebab tangkat derajat insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angka para jamaah niki ye mut bahas mangkin. Berembe care tadi tiang pelungguh mendidik girang gedek. Sampun kajah pelungguh mum gedek para jamaah tiang pelungguh mape care baru lalu demak kai udu. Kedua, namun tiang pelungguh masih gedek sembahyang dua rakaat. Sembahyang sunat wudu. Ndeqman masih gedek istighfar. Ndeqman masih gedek para jamaah, maka tiang pelungguh baca doa. Allahumma ghfirli dzambi wa adzhib ghaidha qalbi wa ajirni minasyaitan. Ye doa niki dengan gedek sambil tiang pelungguh demak dade. Demak dade ente. Saq langan, mbe dade, mbe ate ente, Bu? Langan kiri. Demakan diri, ndeq suruq dengan demak. Nggih, demakan diri. Allahumma ghfirli zambi. Ye doa dengan amun gedek. Coba bareng-bareng. Allahumma ghfirli zambi. Wa adzhib ghaidha qalbi. Wa azhib ghaidha qalbi. Wa ajirni minasyaitan. Wa ajirni minasyaitan. Coba ulang bareng-bareng. Allahumma ghfirli zambi. Coba. Wa azhib ghaidha qalbi. Wa ajirni minasyaitan. Allahumma ghfirli zambi. Wa azhib ghaidha qalbi. Wa ajirni minasyaitan. Apa maksud napa artin Allahumma ghfirli zambi, ya Allah ampunan dosa salah kaji. Wa azhib ghaidha qalbi, ya Allah lenyapkanlah amarah yang ada di dalam hatiku. Ye kenen wa azhib, ya Allah petelang ghaidha qalbi, nggih, ya Allah petelang ghaidha qalbi, artin kemarahan yang ada di dalam hati. Gedek niki mudah-mudahan tepetelang si Allah ta. Wa ajirni minasyaitan, dan selamatkan aku dari godaan setan. Engan amun tiret tiang pelungguh sami kegedekan teniki para jamaah, nyeke tiret unin setan. Ya ampun ibu-ibu, amat tiang pelungguh sami sili semamet niki berusaha. Nendeq momo tu. Adin saq pelungguh nyedi. Nendeq nyedi juk bale ninam. Nyedi artin joa lain te. Engan kembe nama momo ti taoq niki tiang pelungguh ndaq-ndaq selaun saling timbang. Ye cara niki amut sili amut gedek nggih. Kembe bahas niki karena mangkin lueq dengan beseang niki gara-gara sili, gara-gara gedek. Mudah-mudahan tiang pelungguh terhindar ileq godaan se. Yang pelaeq sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakar niki sopoq ketika tegerumun isiq dengan Yahudi. Macam unin tegerumun Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sehingga waktu niki Rasulullah bersama Abu Bakar tersenyum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senyum Nabi, Abu Bakar tesiliq. Akhir bingung Abu Bakar, kemben senyum Rasulullah. Mau demin timbal dengan Yahudi, demin jawab dengan Yahudi dengan perkataan yang sama, langsung Nabi margi, langsung mantuk Rasulullah lumbar Deside Nabi. Mau iya bengaq Abu Bakar, kemben loneq demek teduk jaq ndeq timbal dengan Yahudi, senyum Rasulullah ketika Abu Bakar mun jawab dengan Yahudi niki, nggih, mun milu napa timbalan, langsung margi lumbar Rasulullah sallam. Akhir teketuan Rasulullah siq Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, kembe mantuk, kembe margi, kembe pelai basen. Oneq nyekek saq tegerumunan, pelungguh senyum, demek teduk basen. Laguq demek timbalan, kembe pelai ya Rasulullah?" Napi basen Rasulullah bejawab. Ye basen Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, kembe napen oneq nyekem saq teduk, ndem timbal-timbal dengan Yahudi saq sempataq ulam, kembe napek senyum, lantaran malaekat-malaekat meno kelueq nentun, ye bela side, wahai Abu Bakar," base. Yang pen ibu-ibu, amun tiang pelungguh sami tesempataq, amun pelungguh sami tecaci maki, den wah araq salaq ate, laguq ndeq timbalan, maka pelungguh tebela siq para malaekat. Alhamdulillah. Laguq demem timbalan oneq, wahai Abu Bakar. Mom jawab dengan Yahudi dengan perkataan yang sama, maka saya pergi. Kenapa? Karena demem timbal dengan saq caci maki seno, dengan saq sumpaq sena, milum sumpaq anie, maka meno kelueqen setan kumpul, ye godem side, wahai Abu Bakar. Dan saya tidak mau kumpul dengan setan. Aku ndeq mele bareng kance setan, base Nabi. Ye ampek pelai dengan saq timbal. Nggih, engam saq timbal dengan Yahudi seno, maka setan bela kamu. Mo aku ndeq mele bedereq kance setan. Ye ampun ibu-ibu saq dewek tiang hormati, berusaha tiang pelungguh sami, mut gedek sili niki, adin saq tiang pelungguh sami, jaoqan diriq, nendeq tiang pelungguh momo teleq, taoq saq tiang pelungguh niki, apa aran, taoq tesiliq niki nggih, atau pelungguh mut gedek niki, jaoqan lain te nggih. Nah, nikilah resep tiang pelungguh sami adet saq nendeq, nendeq apa aran niki, sili terlalu berlebih-lebihan. Paham, ibu-ibu? Pertama, napa baruq? Uduq. Nggih. Amun ndeqman selesai siq uduq, sembayang. Sunat uduq. Mut ndeqman masih gedek ben becaren, istighfar, kuat-kuat, istighfar, istighfar. Ndeqman baik, baca doa, "Allahummaghfirli zambi." Coba, "Allahummaghfirli zambi wa adzhib ghaidha qalbi wa ajirni minasyaiton." Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tejaoqan ileq setan. Amin ya rabbal. Engan dengan sili, dengan gedek niki para jemaah temenggahin, tendin tedemen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq hai-hai basen nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai-hai dengan saq bedoen, apa aran tiang, kesempatan ndeq naq sili, tao naq sili. Laguq tiang pelungguh sami ndeq milu sili, maka dengan seno, dengan saq tedemen isiq malaekat. Ye angkan dengan saq napi aran basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusie niki tebagi jari empat. Inna fikum mayyakun, nggih, mayyakunu sari'ul ghadab, sari'ul fai. Araq dengan basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusie tebagi jari empat. Araq saq pertame dengan saq jelapen sili, sari'ul fai', laguq jelapen solah. Fa inna fikum yakunu sari'ul ghadab, sari'ul fai'. Araq dengan jelapen sili, muq jelapen solah. Saq pertame. Saq kedue, wa fikum may yakunu sari'ul ghadab, bati'ul fai'. Saq kedue, araq dengan saq, nggih, sari'ul ghadab, jelapen gedek, muq sekaten solah. Saq kedue. Saq pertame noneq jelap sili, jelap solah. Saq kedue neno jelap sili, sekat solah. Saq kedue, jelap sili, sekat solah. Mbe paling solah nani? Saq ketelun, wa khairukum, ye paling solah naq ketelun. Hai dengan saq paling solah, may yakunu bati'ul ghadab, sekat gedek, sari'ul fai', jelapen solah. Saq keempat, nggih, man kana sari'ul ghadab bati'ul fai'. Dengan saq keempat adalah jelap gedek, bati'ul fai', sekat solah. Ye paling solahan manusie nomor telu. Sekat gedek, sekat tiang pelungguh sili, muq jelap solah. Mudah-mudahan saya sipat niki nggih. Engan mangkin niki para jemaah zaman-zaman mangkin niki, gara-gara tanaq sekedeq doang besiaqan kance semeton. Ndeqn saling tukaq. Muq coba pikir lemaq muq mate, ndeq saling tukaq, ndeq mekewaqan, lemaq apun ndeq majawab malaikat. Amun teketuan, "Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma imamuka wa man ikhwanuk." Sai semeton kamu, apetkah taun taq bejawab kene? Nggih, al muslimun wal mu'minun kulluhum ikhwani. Sementare tiang pelungguh semeton doang ndeq saling ke. Paham niki? Ye, siq taq telanding siq malaikat. Ie penendeqn bae araq leq tiang pelungguh sami niki dengan saq ndeq saling kewaq. Anden berembe, anden tiang ndeq tekewaq. Tiang muq kewaq ni, angkaq alhamdulillah, amun dengan ndeq kewaq, alhamdulillah base. Laguq nendeqn bae pelungguh saq ngaji seno ndeq kewaq dengan. Ye jari masalah, amun dengan ndeq girang ngaji, angkaq ye doang oning ke tiang leq jamak. Amun ite saq girang ngaji, temeriq siq dengan ndeq nerase salaq, aden, alhamdulillah. Araq jalat muq pahale. Laguq amun ite ngaji baraq niki, wah dengah ndeqn kanggo dengan tiang pelungguh sami, yaq gedek leq batur, engan selamet gedek para jemaah, sembahyang 40 jelo ndeqn teterimaq siq Allah Taala. Ie penit kanggo ndeq saling kewaq lebih leq telu jelo. Ni jangken pelot ndeq saling kewaq. Unin bewasiat jok anaken. Temaq ambek mate jaq anak ni ndeq bae, beng bangkeng tegolam sini ye uni. Na'udzubillahi min zalik. Jengkeren mate arane saling ndeq saling kewaq. Na'udzubillahi min zalik. Ye jarin pelungguh sami, araq pire macem manusie? Araq empat. Araq saq pertame noneq, dengan saq kembe, nggih, jelap ape pertame? Jelap gedek. Nah, sari'ul ghadab, jelapen gedek, jelap so. Iye tesalaqan saq pertame ni jelap gedek, iye salaq. Amun jelap solah, iye solah niki laguq tesalaqan saq pertame ni jelap gedek. Tet kanggo jelap gedek niki. Tet kanggo jelap gedek. Saq kedue noneq no, iye kurang solahan masih. Saq kedue nape? Sari'ul ghadab, jelap gedek, sekat so, bati'ul fai'. Iye paling anu niki. Jelapen gedek, muq sekaten so, sekan solah. Saq kedue. Saq ketelun jaq, ibu-ibu, jelap sekat gedek, jelap so, iye paling Solahan base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairukum, sesolah-solah kamu base Nabi, may yakunu bati'ul ghadab sari'ul fai. Dengan saq sekat tiang pelungguh sami gedek, nggih, bati'ul fai, sari'ul, nggih, napi aran? May yakunu bati'ul ghadab, sekaten sili, sari'ul fai, jelapen solah. Dengan saq paling lengeqen jelap sili, sari'ul ghadab, bati'ul fai, sekaten no solah. Jelap sili, sekat solah. Ie paling lengeq manusie. Jelap solah kance semeton jarinte, adeq jelap tiang pelungguh bekewaan. Berembe care nambet tiang pelungguh mele, tiang pelungguh mesami niki jelap solah kance semeton jarit. Nendeq pikiran kesalaqan niki. Pikiran tiang pelungguh mesami jase niki. Amun teinget tiang pelungguh kelengeqan dengan, jaq tetun lasingan. Sekeq doang kesalahan dengan, mukur teinget detiniq bekewa. Tetun atun ndeq. Tiang ie ampun ibu-ibu mun dengan ndeq kewaq, amun dengan kene kenu tie ie meni-meni, misan ndeq tuah gaweqn misan. Maka tiang pelungguh miat kembe gedek amun ndeq wah gaweqn. Tetun atun ndeq. Tetuduh misan tie lalo ngaji tie araq tan mele, misal niki nggih, araq tan mele wah tie ampun beaq lalo kincu nuni. Nggih, jake-jake maket tele gigi nuni. Kincun beaq lalo. Nggih, araq tan mele. Laguq nen uwah tiang pelungguh maraq niki kan, yat kembe sili. Tetun atun ndeq. At kembe sili barang saq ndeq tuah gawen. Saq tiang pelungguh jari masalah mangkin para jamaah. Berarti amut sili mut gedek jaq tetun. Berarti kan meno. Ie ampun basen Deside Nabi Muhammad, basen ulama Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, "La salamata min kalamin nas." Ndeq naraq dengan yaq selamet leq unikanen batur. Berembe-rembe kesolah ibu-ibu, araq doang dengan meriq. Tetun atun ndeq. Nah, makin mun araq dengan meriq, nendeq piaqan jari angen. Ha, misal ande ne tetu, alhamdulillah tiang pelungguh sami, mun tetu, anu tetu, kembe sili malik. Ande ndeq tetu, at kembe gedek. Ndeq tetu, sabar. Amun laguq tetu, misal. Angkaq mun tetu, adeq tiang pelungguh engkah gawean kan meno masalah. Engan ande tetiur kene, tie ie jahat, tie tetu jahat, ibu-ibu. Tetun atun ndeq. Sai manusie paling solah, Ibu? Sai manusie paling solahan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakaq meno Rasulullah, dakaqan meno kesolah manusie, dakaqan meno kelembut atin manusie, dakaq meno araq meriq Nabi, Bu. Araq meriq Rasulullah. Lueq, ibu-ibu nggih. Nah, ie tebait gambaran Rasulullah doang saq nggih, solah ati angen masih tetep ente meriq, apelagi baraq ite. Ie ampun ite manusie biase niki, ndeq perlu tiang pelungguh sami dengah lalo unin dengah. Amun ndeq wah gawean, kapam sili ndeq tuah gawean, apapun ndeq tuah gawean. Ande em tetu, piaq jari pelajaran, adeq tengkah meno. Paham niki? Ande maq tekene ne suah-suah suci, tetu endah badeq tiang pelungguh sami. Ndeq naraq manusie paling sempurne. Ie ampun tiang ndeq kuah gedek, ibu-ibu. Kapaq gaq gedek. Nggih, kapaq te sili, kapaq te menggah, lantaran tiang pelungguh sami, dakaq te gedek, masih duaq tiang pelungguh ndeq tao bebeng mudarat mampaat. Manusie niki dakaq ne gedek, ndeq naraq mampaat. Dakaq ne taloq atiat, ndeq naraq mampaat. Engan hai bait rezeki Allah Ta'ala. Ie beng tat mikir silaq ibu-ibu. Nggih, ie tat mikir, dakaq ne sedunie dengan meriq laguq amun Allah Ta'ala demen tejaq tiang pelungguh ndeq naraq masalah. Tetun atun ndeq. Ande ne tiang pelungguh temeriq siq tetangge, masalah atun ndeq? Ndeq naraq masalah. Engan ite ndeq tuah meriqin kan? Laguq masalah tiang pelungguh, amun milu meriqin jaq, berarti pade jarin te. Berarti ndeq naraq mauq lalo ngaji. Paham, Ibu? Nendeq meriq dengan, alur temeriq isiq deng, pokokn ite ndeq tuah meriq dengan. Angkaq mangkin tiang pelungguh, mun araq temeriq tiang pelungguh sami lalo endeng maap. Bareh dateng bale bareh mauq catet. Sai aran saq mauq meriq-meriq no catet. Mun lalo endeng maap. Paham, ibu-ibu? Taom. Hah? Araq kancem di pekewan tu bale? Hah? Semame maraq sandi kewan semame? Oh, semame maraq ndeq gewaq. Laguq nyariqin lime beguru busana. Berembe entam, iyo tang guru ni, haq nu bekewan itu jaq tedem batu ni. Hah? Araq ndeq gewaq semame. Tao, naraq dengan ndeq gewaq semame. Araq cerite ni, ibu-ibu. Araq cerite niki. Tu bagian daye taon nggih. Senine jari guru, semame jari guru. Pade jari ibu guru, nine jari ibu guru, semame jari bapak guru. Nah, lalu ngajah. Mo begaq laeq ndeq wah bekewaan. Mo saq mame no, ie tetepen. Ie tetepen anuq senine, nunin, ie tetepen wade senine siq semame. Wade periapan senine, bogo ndin kanggo periapan senine, no, ai, ndin demen. Mo haq ninen, kereng seninen, kereng laloq entu wade periapan, mungkah mele periapan semame. Ane mangka mentione mo. Udah jerih uning. Dit kanggo. Eh, mo jerih si maran uni ane. Empelot. Ngai cerite ni, deh. Saq mame tetep wade ka periapan ni, engkah meno bapak endah, engkah meno entah. Hargai ruen usahen seni, sine darah ye lelah lem bade kurang sien atau ye, kelebihan ini doang masih nggih. Nah, mo tadah ni yo kasus niki, Bu, mo sanine den mele periapan semamen, mo ku lalo entu ade dengah. Wah, akhir mo berembeh jaq tadah ni ibu-ibu. Mo saling periapan diriq jari. Haq nine periapan diriq, nah mame periapan diriq. Mo nine meriap. Murian semamen jok tame pawon. Amen semamen bejulu uleq. Barehan seninen murian, mo tadah, begilira. Wah, akhir mo kebetulan saq mame ibu-ibu uleq bejulu leq sekolah, ha. Mo seninen ibu-ibu kemurian uleq mon tiduk tame jok pawon, mo semamen nyeken meriap, mo ohan gecok bawang. Wang gecok langsune, mo ie saq mun koloq anuq bawang bejulu kan anuq bawang sekatan ni, anuq sekatan tegoreh. Ani basaq dengah. Mun koloq anuq sebien jaq bareh, mun gecok sebien laguq barehan anuq julu. Den man tamaan, mun gecok bawang langsune. Mun tamaan jok anuq no, sogo no. Memeni angen semamen, aden ndeq meriap, setan uni semame. Hak sebuan mai ape-ape ni uni. Wong kelalu sebun, ape penggoreng meno no, ape aran no, sin begoreng no. Senduk wah julu silang nggih, melalu silip nelip bungkakan, aden handeq senine leto tame meria, mu kompor due doang, due doang ape-ape laguq eme semame den semel senine, mu akhir mu demen wah ajak koloq nanu no. Senduk keno ele bungkaken ibu, mu ie mon peto nani, demen nah koloq on bawang seno. Mbe tekolong setan jamaq nani kan ketegel semeno no ni. Aran jian sebuan senine, mo nedok senine, nani ele lawang pawon. Munin nie, padahal sebuan dia bungkakan mentiaq tie, mun pete. Ak baraq nani unuk kekedak isi semame seni uni. Angen senine. Laguq mo kandeq baraq nanin kutung, anu tie ruen ape no? Bawang seno. Wek baraqan be maeh uni nimbang naq kutung bawang tie. Memaq pete senduk jaq tie tam selip ni lekeng, mun ndeq ie mek pete uning ni. Padahal ie man bae. Aku dak lalu na tebaraq sini ni. Ndeq ie mek pete laguq ie mendem ah. Ae mu goreng bawang, mu gedek angen seninen malik engan saq kembe, Bu. Engan saq tetimbal kene ndeq ie mek pete, mu laguq ie mun bait. Gedek laloq seninen ibu-ibu. Bareh awas kemalem melet awas bayu ni. Mu bepisahan tedem ibu-ibu. Saq mame tedem tu dalem bale, saq senine tu sangko. Mo akhir para jamaah saq aran dengan mame, wah laeq en badeq ndeq uwah perai ibu-ibu libur, mo ngerumun dalem bale. Uyang dengah. Mo berembe entan belaku, anding kewaq senine no neq. Mun ngerumun mesaq tu dalem bale, berembe-rembe takaq mele bekewaq. Berembe-rembe takaq mele bekewaq, pokoq ndeq ketedemen siq tau nine aku. Ngerumun mesaq dia ampale uni. Ndeq kaq tau bini tekewaq uni. Mo menimbal senine masih. No, mo nani senine no mo ngerumun no semame tu dalem entaon semame ni ye mele mene memeni unin senine. Au side doang ndeq kewaq kakaq unin senine. Laguq hati je mekewaq anu ni. Memeni unin semame. Enteh meno. Ocet unin. Yak lalu pekewaq. Ai susah jari. Lalu pekewaq, laguq nie happy nyanden pekewaq. Anu doang lalu pekewaq. Ini seneng irup jarin. Ini bahagia irup jarin. Ndeq, ie ampen care Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bapaq ndeq kanggo wade senine. Raeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meno pun juaq. Uwah teseduhan kupi teh niki isiq Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Ternyate teh samun piaq isiq Siti Aisyah niki salaq jari gule. Sie mun kuloan semame. Paeq jari ni, Bu. Laguq saran wah manusie waran nggih. Sok saq demak nini doang masih laun saran salaq, engan manusie ne balen salaq, balen lupaq. Akhir mun kuloan sie selakian, mun beng Rasulullah sallam. Demi nenem nisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paeq para jamaah, laguq senyum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen teketuan Rasulullah, ndeq sempataq ulaq senine, ndeq. Nabi demen enem niki kepaeqan, mun belat nisi Rasulullah sallam. Nun tan hargai sebinian. Mun beketuan Siti Aisyah, berembe rasen ayang, basen Siti Aisyah, main, main sayang, laguq pade setengah. Pade setengah. No, care negur Nabi Muhammad sallam. Pade setengah awak ayang basen. Aloh, bait gelas te dalem. Ndeq en sili semame, sebinian si Nabi. Pade setengah, mateng, mateng. Pade setengah, setengah. Yen tan tegur sebinian si Rasulullah ndeq en sili. Lalu Siti Aisyah lalu bait gal. Mun bagi jari due. Ade ndeq tersinggung sebinian. Subhanallah, para jamaah. Mo aneh base bareng-bareng ngenem satu, dua, tiga. Nemen enem si Siti Aisyah mun peru Rasulullah. Paeq lalu. Hai meriap. Siti Aisyah, sai seduh teh? Siti Aisyah, sai salaq jarin? Siti Aisyah, laguq nun tan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopoq ketike masih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Tebeng para jamaah niki anggur, subhanallah, Nabi tebeng anggur. Rasulullah niki den wah girang pekecewa angen dengan, den wah beng sebinian sakit angen Rasulullah. Itulah akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mule ande naq tiang pelungguh bapaq mangkin teseduhan teh mo menun tan paeq. Ape muniq kire-kire bapaq? Betam kol batun matam. Icereng ibu tu. Wah, keruan muniq pelinggih. Niki akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopoq ketike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tebeng anggur, subhanallah, sai beng anggur dengan jeleng beng anggur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan enggaan beduin. Mo anggur niki wah pire jelo, wah lewas silaq nggih ibu-ibu. Mo dateng eleq deket Abu Bakar, Umar, Usman, Ali tu eleq deket Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mo bedemen para jamaah Rasulullah tebeng anggur niki para jamaah. Nggih, tiang niki Rasulullah bedoe kanggur. Mo laguq wah laeq anggur niki aran dengan jeleng beng Rasulullah sallam. Laguq rue no anggur niki para jamaah. Nggih, wah ndeq jaq sengketa rue loah laguq wah ndeq merasaan siq Rasulullah. Oh nggih base Rasulullah. Mo silaq meno jaq Rasulullah tunas adeq saq eleq juluq tamaq rasaan Rasulullah. Adeq molah engat tembasen. Mo rasaan siq Nabi Muhammad sallam. Mun kelor anggur niki siq Rasulullah. Mo senyum-senyum diriq Rasulullah. Mo meni basen Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Mih ni lalo saq ndeq tanjat siq Nabi base. Ini lalo saq ndeq tanjat isiq Rasulullah. Mengemben sembih mesan anggur nu mun sembih si Rasulullah. Mun de minuh bih jaq sindaranan si Nabi menulik dengan jeleng nu kaya. Oh, syukur lalu senyum dengan jeleng. Oh, meni bahasa Abu Bakar, "Rasulullah keme angen em tebing anggur mendeq em tanjaq-tanjaq," bahasa. "Iya Abu Bakar," bahasa. "Adem saq taon, nggih Abu Bakar. Amo maq tao rasa anggur nu ye pedis mo ye pedis gati," bahasa. "Ye ampek sembih kakanan," bahasa Rasulullah. "Amon ya sida kebing rasaan mo pedis, mo dengan nu mo engat, mo tengat misi dengan saq bing berembe angen ye. Mo kembe na meni si ma besedekah ye," bahasa Rasulullah. "Ye ampeng sediah kakan mesak, daranan mesak," bahasa Nabi. "Adin sande kecewa dengan saq bebing senu," bahasa. No akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Den wah girang pekecewa dengan, den wah girang pekecewa dengan miskin, den wah pekecewa senina, den wah menggah li senina, den wah sekali-kali Nabi Muhammad den wah menggah. So ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu lumbar margi Rasulullah lalu berdakwah. Jam pira nolik tengah malam, jam 1 anu margi anu mantuk Rasulullah. Lalu ngaji, subhanallah. Demen ketok lawang para jamaah, ternyata Siti Aisyah niki wa, Siti Aisyah wan tak mensari. Rasulullah niki para jemaah lepas salam, ndeq naraq jawaban. Akhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kahan ketukan pintu niki. Mun demak sorban si Nabi Muhammad, mbe tan mensari Rasulullah, tu julun lawang bale. Berembe bayangkan ketelihin, kekenyetan ileq duah ibu-ibu. Mensari Rasulullah, ndeqn sili, ndeqn tebuka lawang, ndeqn menggah Rasulullah. Mun demen kelemaq empen taon si Siti Aisyah para jamaah. Ternyata Rasulullah niki mensari terlambat, mensari ye lambat tenu mantuk, mun mensari leq julun lawang. Demen buka lawang si Rasulullah, si Siti Aisyah, mun kaget, mun bengaq. Kembeq naran ti duah tan tedem semamek. Mu apa bahasa Rasulullah para jamaah? Demen tuis Rasulullah niki. Apa bahasa? Maaf, oh sayang, ke bahasa lambat kulik wibian bahasa. Ndeq mauq kanca am tedem bahasa. No bahasa Nabi Muhammad jok si binan. Padahal ye salaq Siti Aisyah kembeqn, lantaran kembeqn kuncian semamen lawang. Ande na pelinggih bapa oleq jam 1. Mun ndeq em tebukaan, wam kembe kire-kire bapa. Oh, badeq jaq telang enselen nggih. Tamu basuh. Nikilah ruen para jemaah. Nikilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Araq cerite laeq para jemaah dengan ndeqn tebuka lawang. Mulaguq mun taon semamen lalu midang baleq kedue. Masih sambi laeq, masih sambi nggih bale balaq, bale aparan lain no. Bale balaq nggih betingkat niki. Ma subhanallah, sin taon semame lalu midang. Mu gedaq lalu senine ni ibu-ibu. Mu ndeqn mele bukaan lah lawang. Mu akhirin para jemaah. Mu gedaq lalu semame. Kebetulan jauq coloq. Mu lalu demak gobok. Mun sedut, mun taon tan tedem senine dengah. Nggih, aran jaq tu betingkat kan laeq. Nggih. Mun sedut pas ileq buet senine, ileq bawaq itan jojoqan, mun tunuqan gobok. Ha, jadi porat ada kutung apa-apa mun semame. Oh, gedaq lalu senine endah saq taon semamen baleq ma. Para kekalah badeq unin senine mun meneq leq ata. Ha. Meneq leq ata perak api. Mape nanggen pedes-pedes unin seninen meneq leq ata. Subhanallah. Nggih, ha, nendeq barang menu ibu-ibu. Subhanallah, niki cerite dengan laeq niki nggih. Ha, laguq arti ni ibu-ibu, tunas mangkin niki nendeq bae tiang pelungguh sami, yaq saling ngendeq kewaq lebih-lebih kance ipin baleq nggih. Karena pelungguh akan bahagia, pelungguh sami akan sentosa, senang apabila tiang pelungguh sami nggih tao jagaq kendalian saq teparan hawa nafsu. Nggih, mun silaq mangkin tiang pelungguh kita akan tutup pengajian niki dengan nggih berdoa, mudah-mudahan apa yang kita nggih, napi aran ilmu saq sampun tesampean niki, mudah-mudahan jadi ilmu saq barokah, ilmu saq bermanfaat. Nggih, para jemaah, senenten man tiang akhiri niki, kebetulan araq ape aran niki, ape aran minyak kasturi niki, ibu-ibu, nggih. Minyak kasturi niki adalah minyak sengeh saq tedemen isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, minyak sengeh niki saq tedemen isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan araq putun tiang niki, nggih. Niki ibu-ibu, mut kadu niki sampun teruqyah niki, nggih. Araq Ustaz aran Muhammad, Ustaz Muhammad Daud, sampun teruqyah, tebacaan Al-Quran. Ape manfaat niki? Amut semprot dan bareh dateng Bali, ibu-ibu. Semprot niki demen araq magrib, insyaallah tiang pelungguh sami adeq saq ndeq bau tame setan. Dengan ape saq dedemen siq Rasulullah ndeq dedemen isiq setan. Misal, mangkin minyak kasturi niki tedemen siq Rasulullah, araq telu paling mendemen siq Nabi. Pertame, as-salatu bil lail wan nasu niyamun. Pertame, tuwe sembahyang malem, sembahyang tahajud. Saq kedue, nape mendemen siq Rasulullah? As-siwaku, memake siwak. Saq ketelu, nape mendemen siq Nabi? At-tatayyub, memake harum-haruman. Ape paling mendemen siq Nabi? Minyak kasturi. Ie aran minyak kasturi, niki adalah minyak kasturi. Amut kadu niki para jemaah, ie basen Rasulullah sallam, "As-salatu bis-siwaki rak'ataini afdalu min sab'ina rak'atan bi ghairi siwak." Sekali due rakaat kadu ape siwak sembahyang pake sunah Nabi, due rakaat itu lebih baik daripada pelungguh sembahyang 70 rakaat. Andet kadu siwak minyak sengeh mangkin, sandeqman sembahyang semprot diriq siq minyak kasturi niki, maka pelungguh sami pahale niki 70 derajat, 70 rakaat. Ie pahalen dengan saq kadu sunah Nabi dait saq ndeq kadu sunah. Nah, mangkin tiang pelungguh sami, demen bedoe niki silaq saq kayun nggih. Ha.